Hanifa YouTube channel here. Tifuna timve maganizo a mzika za dziko la Malawi pamene boma la America latulutsa chikalata chake choletsa mzika zinayi zakuno ku Malawi kuti iyayi, zisadzapite dziko limene la America kamba kuti mzika zimenezi zikukhuzidwa ndi nkhani zakatangale kuno kwathu ku Malawi. Ena mwa iwo, anthu amene akukhuzidwa ndi zakatangalewa, akugwirabe ntchito kuno ku Malawi nthambi zosiyanasiyana za boma. Ndiye tikhala tikuyenda kumva maganizo a mzika za Malawi kuti nkhani imeneyi ayilandira motani. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Kuno kaino. Tili bwino. Paja zina lichi? Ine ndi Gerald Amos. Aha, paja kuno nkuti? Zingwangwa. Oho. Nkhaniyo ndi chinthu chokuti Malawi as a country tikukhala mu corruption ngati no changosanduka ngati chokhala chathu, cause corruption sikupezeka ma remedies ake up to date. So ngati nzika, kudandaula ku yangokhala ngati chomangodandaula daily. Anthu opanga zimenezozo ali ndi ma strategies zoti ali nawo kuti they can stop corruption, koma because amene timalemba kuti they have to stop corruption, they are the ones amene akupanga enhance corruption. So kudandaula ndi kosayamba ngati citizen of Malawi. Ndiye pamene ife kuno ku Malawi, ena mwa iwo, anthu amene alesedwa kugwirabe ntchito mboma, ena mwina tikuzomana kuti chabwino sanapeze olakwa kwenikweni koma akukhuzidwa ndi zakatangale, mukuona kwanu zikupereka chithunzithunzi chotani tikamalimbana ndi nkhondo yakatangale? Chungoonesa kuti our leaders ndiye atsogoleri akatangale, cause ngati munthu, even suspect, timamuyimisa ku zinthu kuti asapitirize china chilichonse cause ndi suspect wakatangale. So ngati akugwirabe ntchito, zimangosonyeza kuti the leaders ndi atsogoleri akatangaleso. Yeah, so the picture imene ndili nayo ine ndiyo kuti atsogoleri athu amakhalanso atsogoleri akatangale. So to stop it, zinthu zovuta. Mwina tichite motani poyang'ana chitsogolo ngati inu nzika ya Malawi amenenso amene timakhala tikuwalipira kudzera m'misonkho yathu? Ya, chongoganizira ngati Malawi zoti tingapange ndi kupanga empower wina aliyense akhale ufulu, akhale ndi udindo okuti iyeyo as a Malawian ali ndi ntchito kuti we can stop katangale. Sono ntchito imeneyoyo is all about decentralization. Pano pa Malawi timangoyankhula decentralization pakamwa, komano sitimapanga practice, sitimayiperekabe mphamvu kwa munthu, because panopa tiona anthu ena oti afuna athandize ufulu, they are being arrested. That means mphamvu zija siziperekedwa kwa munthu. Koma ife ngati mphamvu zitaperekedwa kwa munthu, katangale azatha, because aliyense azakhala ndi udindo kuti ineyo as a citizen have to fight for corruption. Tathokoza tu bwana. Msachoke mmakukhosi, mwina pena pange sindinafunse komabe mukadakonda mutayankhula. Ayi, ineyo zakukhosi zanga ndi zimenezo, zokuti Malawi, we are living in corruption ngati our own chani culture. So we have to stop the culture of corruption and move forward. Njira yake ndiomwe ndinayo kuti mphamvu ipite kwa wina aliyense. Zikomo kwambiri. Tathokoza bwana, Mulungu akudalitseni. Ah, ndi zomvetsa chisoni kwambiri kuona kuti nzika za dziko lino zinayi zikhoza kuyankhulidwa noti zikhoza zisadzapitenso ku America chifukwa cha mchitidwe wa katangale. Izi zikutionetsera poyera kuti dziko lathu mulibe chikondi kwa ife Amalawi achayinake okhaokha, chifukwa katangale ndi mdani wa chitukuko cha dziko. Anthu ambiri akuvutika m'Malawi muno, tikuvutika chifukwa cha mchitidwe umene wakatangale, zimene zimapangitsa kagulu ka anthu ochepa kumaoneka ngati osangalala pamene gulu lochuluka la anthu limakhala likuvutika chifukwa cha anthu oyipa ochepawa mmachitachita awo. Mwa ichi tiyamikire boma la America kubwera poyera kuyankhula kunena kuti kuli katangale ochuluka kunoko. Mwina yakwana nthawi yonena kuti atsogoleri athu athe kutengapo gawo kulimbikitsa kulimbana ndi mchitidwe umenewu wakatangale omwe kumvetsa chisoni mpaka nakumachita kuti dziwa ndi azungu omwe kuti ndife anthu osokoneza, ndife anthu okuba. Chichewa chabwino, chifukwa katangale ndi kuba, kupinda mafiga mwachinyengo kuti wena alemere, ena amve kuwawa. Ndiye mwa chimenechi ifeyo tikumva chisoni kuti nzika zimenezi zapezeka mu vuto limeneli, komano zatithandiziranso pena pake kuti tichangamuke kuti mwina tikhoza kusintha machitachita athu, cholinga chonena kuti anthu amenewa akasintha zochita zawo, mwina zingathe kuthandizanso kuti America idzayambenso kutikhulupirira, chifukwa chimenechocho ndi njira ina yowachenjeza atsogoleri athu kuti athane nawo anthu opanga zoyipawo. Ndi anthu amenewa ifeyo ngati Amalawi sitingasangalale nawo, ndi anthu oyipa, chifukwa Malawi muno muli umphawi wochuluka umene ukusowekera kuti tikanawuthetsa pogwirana manja, makamaka kuchepetsa mchitidwe, kusiyiratu, osati kuchepetsa koma kusiyiratu mchitidwe umenewu, chifukwa chonena kunena kuti kuli ana ambiri. Amene ali ovutika, masiye, akukula mmoyo waumphawi, kusowa chakudya, kusowa ma school fees, chikhalirenicho ena ake kagulu ka anthu ochepa kali ndi dzindalama zambirimbiri. Komanso anthu ngati amenewo, chomvetsa chisoni, sathandiza ngakhala ana ovutikawo, amangodya okha, kumasangalala mwa iwo okha, zomwe zikupangitsa umphawi kukulirakulirabe. Ndiye pempho langa ngati ine nzika dziko la Malawi, ndipempha kuti atsogoleri athu, kuphatikiza ndi ACB amene amanena kuti iwo ndiothana ndi ziphuphu, asamayang'ane nkhope. Wina aliyense akapezeka kuti ali mchitidwe wa chiphuphu, amene malamulo agwire ntchito, amangidwe, chifukwa akamangidwa, asangomangidwa kokha, koma amangidwe ndi kulandidwa ndi zinthu zomwe waganiziridwa kuti wapanga katangalezo, chifukwa akalandidwa zidzapangisa anthu ena kukhala ndi mantha. Koma akangomuchotsa ntchito kusamulanda zinthu zija, ndikuti palibe chimene chachitika. Adzilandidwa zinthu zimene wapanga, wapezeka nazo mwachinyengozo, ntchito kuchosedwa. Akamva kuwawa, next time sadzapanganso. Komanso chikhala phunziro kwa anthu ena kuti tichepetse chinthu umenewo. Ndikukhulupirira titatero ngati Amalawi zikhoza kuchita bwino. Komano chimangomvetsa chisoni chona kuti adindo athu, atsogoleri athu amakhala chete. Ndiye mwina ndi zimene apanga Americas zithandizire kuti tichite manyazi tsopano, kuti tiyambe kukonza dziko lathu, kukhala anthu achilungamo, tidzikhutitsidwa ndi zomwe tili nazo, makamaka kukhutitsidwa ndi tomwe ma salaries athu. Kati mapanga business, we have to be satisfied ndi zimene zozo. Tikatero tizaona Mulungu akutidalitsa. Koma tikamakhala kuti sitikugwira ntchito koma tifuna tingopeza zochuluka, ndiye kuti tikupha dziko, komanso tikupha ana athu amene ali atsogoleri amawo, chifukwa adzapeza dziko lili litawonongeka, chifukwa mbiri yakatangale imayipitsa chithunzithunzi cha dziko, angakhale anthu omwe achayina ake eno nzika. Apopo ndizomvetsa chisoni kuti Amalawi ambiri akapita ku America azikaonedwa ngati anthu osokoneza, chikhalenicho ndi kagulu kochepa ka anthu odzikonda amene apanga zimenezo. Ena ambiri ndi anthu achilungamo. Ndiye ifeyo tagwirizana nazo kuti zimene apanga Americazo ndi zabwino ndithu, ndipo malamulo agwire ntchito. Wina aliyense wopanga chinyengo alandidwe zimene wapezeka atawonongazo, ndipo akatero apititsidwe ku ndende. Malamulo agwire ntchito ngati pali umboni or else kuphatikizanso or else ayenanso mwina kungolanda kumene zinthuzo kuti ena atenge phunziro. Tathokoza, tutati. Zikomo kwambiri. Zikomo, Mulungu akudalitse, tsiku lopambana. Paja dzina liji? Ine ndine Collins Phambala, kuno kuzingwanga. Tathokoza, dadi. Zili bwinotu, muli bwanji? Ine Wawa. ndili bwino. Zikomo. Paja dzina lija komanso pene mmakhala? Ife ndife achendondo odya zotola. Oho. Kaliwamba Nkhoma Mulaunzi. Dzina lalitali. Kwambiri. Munango zipasa kapena lobadwira? Dzina Lapa certificate? limenelolo. Lapa msongo? Dzina Kaliwambayo ndechendondoyo. Oho. Ndithu ndithu. Ndiye boma la America tu layimisa nzika zinayi zakuno ku Malawi kuti iye zisadzapite dziko limeneli la America, kamba kuti mwina zikukhudzidwa ndi nkhani zakatangale kuno kwathu ku Malawi. Pamodzi anthu amene ayimisa pamodzi ndi mawanja wawo, tinene chino kuti Chichewa chabwino kuti mawanja. Nkhani imene mwayilandira motani ngati inu mdziko? Ah, ineyo sikuti ndi chachilendo iyayi kwa ine. Mbiri ya mmene ndikulidziwira dziko la Malawi, ndikapita m'mbuyomo, abwana aja akamuzu Banda ankafotokoza kuti multiparty ndi nkhondo mukuyidutsayi, koma nkhondoyo siya tawo. Ndapeza ine kuti nkhondo imeneyi siya zikwanje, zibonga kapena mikondo kapena mfuti ayi. Nkhondo iyi njongophana, kuphana tokhatokha kuteko kubomako chilowereni, chichokereni akamuzu. Nkhani ndi yakuti anthu olemera adzingodzilemerera, kudzilemerera, kulimbirana kumene akulimbirana maudindo. Nkhani yake ndi imeneyo, palibenso china chake chitukuko chimene tingachione. Nthawi ya Banda ndikuyerekeza ndi pano, zinthu zafika povutiratu, povutirapo, ndipo sichachilendo chifukwa Banda amachita kudandaula nkhondo imeneyi. Nkhondo panopo sitinaone nkhondo ya zibonga, ah. Koma nkhani ndi anthu kuphana tokhatokha tokhatokha. Mukhoza kuganizira kuti anthu olemerawo akungolemera, fetereza nkumakweza kuti basi ndimene zene kakukhalira, zinthu kumangokwera, kumangokwera, ma level amene ali mitengo ya zinthu ndi mabwana omwe maminista ndi apurezidentiwo kumeneko, koma amphawi ngati ife palibe chimene tikuona, tikungovutika. Misonkhoyo ndi imeneyo, kumangodula, ma donor nkumapereka chithandizo, zomangopita m'matumba mwa wanthu. Sichachilendo iya. Kuteko pakali panopo nkhani ndi yakuti bomali silingakonzeke. Akanena kuti awawa apezeka ndi mlandu woti achita katangale, ndalama zingonongeka kuja, kumangotha ndalama, sidzaoneka mmutu wake kuti aweruza mwakuti mwakuti, agamula mwakuti mwakuti. Ayi, adzingononga ndalama basi, kuononga ndalama zambirimbiri. Komano nkhani ndi yakuti kunoko kulibe chilungamo kuchokera mmene anachoka aKamuzu Banda aja. Dziko limene linalili Kamuzu Banda mmene amasiya pansi udindo linali dziko labwino kwambiri. Sitimalekeza ndi Zambia, sitimalekeza ndi Zimbabwe iya. Koma panopo dziko lino lasauka, lasauka. Ngati azitsogolera atamanena kuti dziko lino muli chitukuko, akungotinamiza. Chitukuko ndi chawo cha mabwana. Ngatero ndamaliza. Mukuona kuti kuthekera kulipo kuti umphawi umene dziko lino likusambiramo ukhoza kutha? Dziko Mukayang'ana lino momwe tikuyendera pokha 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 Mulungu atatsegulapo maso kuti mwina mwache ayikepo mbali Mulungu, kuti anthu amene akukhala ku mipando mwina mwache angakhale odzazidwa ndi mzimu akuopa Yehova, zikhoza kutheka. Koma pakali panopo dziko lino likulamulidwa ndi Satana. Palibenso amene amakhudzidwa kuti akudya ndalama za wanthu, akuvutika wanthu, palibe amene amakhudzidwa. Ah, nzovutirako. Msachoke mmakukhoza. Abwana, nkhani ndi yakuti akusoweka atsogoleri oopa Mulungu mdziko muno. Mbuyo umo mukamveka kuti kunoko anthu amakhala oopa Mulungu, koma si zimenezo iya. Anthu tingotchula pakamwa. Mmalawi mudakakhala kuti muli anthu oopa Mulungu, bwenzi akukhudzika ndi anthu mmene akuzunzikira, akamatenga ndalama kumalowetsa m'matumba mwawo, kumasangalala mafamily awo, bwenzi tikuti ayiya. Tingowapempha amene amatenga mbali kuti afuna kulamulira adzikhala anthu okuti akufunadi kuthandiza dziko lino basi. Tathokoza dada. Zikomo. Mulungu akudalitseni. Nanunso. Akumbutseni omvera dzina lija. Ndine, nditchula mwachidule, Johannes Kaliwamba Nkhoma. Apa apa mwalidula. Johannes Kaliwamba Nkhoma. Koma limafika kwina kwache uko. Ndimati ache mdondo odya zotola, lina ndasiyalo ndi Gausi Mlauzi. Ndiyankhule mogwirizanako ndi mmene ananenera anzathuwa kunena kuti ku Malawi tili ndi vuto loti sitimakondana. Apo ndinene kuti ndimakhulupirira kuti ku Malawi tinako kuthekera kuti tikhoza kupita chitsogolo ndikukwanisa kumachita zinthu mwa ife tokha mmene ankanenera malemu Bingu wa Mutharika. Amafotokoza ndithuna kuti ku Malawi kuno kuti tikhoza kumazipangira zinthu, dziko lino nkutukuka, aliyense nkumakhala moyo osangalala. Komano zimavuta kuti anthu amene ali kutsogolo amapezeka na kuti mwina kuti akhale ndi chikondi kuwaganizira anthu awo, machansi amene amakhala ovuta. Mwachitsanzo, tikukumbukira nthawi ya malemu Bingu, amakhoza kunena kuti akaona chinthu chikukwezedwa mtengo mwa over, amachitapo kanthu. Mwina amakhoza kuyankhula nawo anthu amene mwina mmakampani aja, kuyankhula nawo kunena kuti zinthu zija zipezeke kuti zatsika mitengo, zabwera. Koma panopo wina aliyense akumapanga zina zilizonse mmene akufunira. Aliyense akupanga decision mwa iye yekha, kuonekabe ngati kuti mwina opanga control zinthu ngati palibepo. Nde ndikuonabe ona kuti sizachilendo chifukwa chonena kuti aliyense akuchitabe ngati akukokera kumbali yake. Komano Malawi uno ndili sure ona kuti pali ma chance ambiri oti tikhoza kupita chitsogolo, koma titakhala kuti tili ndi atsogoleri amene aziunikira kwambiri kuti kodi anthu anga akumva motani. Tikamayang'ana even tima clip timene tambuyo timene amayankhula malemu Bingu, timatha kupeza ona kuti amati akamamva nkhani yokhudzana ndi kugwa kwa kwacha, umvabe amanena kuti even tomato akwera akangoti wagwa. Koma panopo zikuoneka ndithu zikungochitika mmene zingathere. At the end zikuoneka ndithu kuti mitengo ya zinthu kukwera, katangaleyo sakuopedwanso, chilichonse chikuchitika. Ndiye mpovutabe mwina kuti dzikoli lipite chitsogolo. Musachoke mmakukhosi. Mawu anga omaliza ndi omwewo, ngonena kuti Mulungu atayikapo mtima kumbali yoti anthu amene ali kutsogolo akhale okhudzika ndi anthu awo mmene alili. Titakhala onena kuti atsogoleri akuyenda m'midzimu ndikuona reality ya zinthu mmene zikuchitikira, akhoza kumva. Koma zimangovutanso nthawi zina kuti mwina atsogoleriwo akabwera m'mudzi amatha kupatsidwa morale nkumawuza onena kuti zinthu zikuyenda bwino, koma akachoka ife tomwenso nkumatani, kumalira zinthu zisakutani, zisakuyenda bwino. Koma akanakhala ngati kuti amachita kuona okha zinthuzo mopanda kunamizidwa kuti yayi, anthu akukukondani chonsecho asakuwakonda, ndikukhulupirira mwina bwezi zili pabwino. Koma chifukwa amanamizidwa ndi amangoti zili bwino, zisali bwino. Olakwa ndani pamenepo, ife nzika kapena azitsogoleri? Nzikaso ndi olakwa, komanso atsogoleriwo ananena azitha kuzindikira kuti kodi zikumatani. Bwana, muli bwanji bwana? Tili bwino, kaya muli bwanji bwana? Ine moyo ulipo ndithu. Dzina lanu komanso mmene mumakhala? Ah, ine dzina langa ndi Precious Bernard Mpando Milos Junior. Zina Ndi dzina ndithu. Oho, chabwino. Nkhani yakatangale kuno ku Malawi, pamene boma la America layimisa nzika zinayi za kuno ku Malawi kuti sasapite ku America, nkhani imene mukuiona motani ngati inu nzika? Monga ngati ni nzika wa Malawi, obadwira konkuno, ndikulira konkuno, panopo zaka 28, sichapafupi ngakhalebe. Zaka zingati? 28. Oho. Ya, komano pa nkhani yokhudzano katangale ndi mmene dziko lino likuyendera, zafika poyipa kwambiri. Ngakhale benso dziko la America likunena kuti layimisa anthu angapo kuti asapite ku America chifukwa chokhudzana ndi nkhani zokhudza katangale, izizi abwana sakunamize, angokhala kuti angotiphimba m'maso, chifukwa ifeyo kwambiri ma donors athu ndo kumeneko ku Americako. Of course alipo maiko ambiri oti amatithandiza, ma three quarters timadalira no America. Ya, nde mbali ngati zokhudza katangalezi kumalawi kunoko, ndingafotokoze kuti kasinthidwe ka zinthu, nkhani ndi atsogoleri athu amene timakhala nawo, chifukwa nthawi zambiri amabwera kwa ifeyo ndi mabanzi oti mwina mwake ife tavotere kapena mwina mwake tipange zinthu zimene akufuna. Azelizati timapezeka kuti pamapeto pake ife tomwenso ndi amene timalira, iwo ajali akakhala kuti ali pa mpando paja. Tikamadandaulira za mavuto athu samva. Chilichonse chimene tingayankhule chakukhosi kwathu chimakhala chopanda ntchito. Nkhani ndiyoti kandalama kamene amakapeza kamangothira mthumba mwawo, salingaliranso kuti mwina mwake tathandizekonso anthu amphawi amene mmene tilili panopo, kuti akhoza kutithandiza kuti aka ngachepe ndi aka, kapena mwina fetereza, kamankhwala mzipatala, kapena kungosisako katundu, koma zonsezo zimakhala kuti zikukanika. Iwo akudziwa kuti katundu akukwera, koma ali ndi mphamvu iwo kuti akhoza kupezeka kuti katunduyo akhoza kusisa. Ali ndi mphamvu zochuluka kwambiri, chifukwa makampani alibe mphamvu, chifukwa nthawi zambiri amakatenganso chilolezo kuboma komweko kupanga register company, ma certificate a company amakatenga kuboma komweko. Komano akakupezeka kuti mwina amene amayang'anira zokhudza kani finance apita kumene kuchako, amapezeka kuti kumene kuchako kwayendanso katangaleso, anthu aja akungowakhazika pasi kuti adazisiyeni kaye zimenezo. Ndi nkhani zokhudza katangale akumalawi kunoko ndizovuta kuzithesa kwambiri, chifukwa akubomawo ndi amene akudziwapo chachikulu chimene amapanga kuti katangale azingopitirira. Sikuti iwo sadziwa, amadziwa, komano kuti athese zinthu mpovuta. Komano chachikulu nchoti Mulungu angolowererapo basi. Athokoza bwana. Zikomo kwambiri. Mandi dzina lija? Dzina la ine ndi Precious Bernard Mpando Milos Junior. Mwati muli nzaka zingati? 28. Oho, chibwerereni ku Malawi kuno kapena chibadwireni? Chibadwireni ku Malawi kuno. Ine ndi nzika ya Malawi, sikuti ndine foreigner kuti ndachokera kwina kwake. Kwathu ndi kumulanje. Oho. Ya. Tathokoza bwana. Zikomo. Muli bwanji? Chili bwino. Dzina anu komanso business imene muchita? Ah, ine zina langa ndine Adam Duncan. Business imene machita, ndine nyamata wa kabaza. Oho. Taonatu boma la America likuyimisa anthu angapo akuno ku Malawi, anayi, ena kugwira ntchito mboma, ena anagwirapo ntchito mboma, kamba ka nkhani zakatangale. Nkhani imene mwayilandira motani inu ngati nzika? Ah, nkhani imeneyo ngati nzika ya Malawi, sinayilandire bwino, chifukwa choona kuti mwina ena amakapanga business kumeneko, ena mwina kuna zinthu zina zimene amachita. Komano mwina chifukwa cha boma la America amene laona kuti anthu katangale wachuluka, nchifukwa mwina ayimisa. Komabe ndizovuta, kantha mwina kukambirana kuti chavuta ndi chani, kuti aone kuti zikhala motani. Nkhani yakatangale kuno ku Malawi, mukamamva nkhani zakatangale mumamva bwanji? Nkhani yakatangale ndiye imatipweteka kwa basi, chifukwa tikamvesa kuno ku Malawi katangale ndiye alipo ochuluka kwa basi. Ndiye nkhale misonkho yathu imatipweteka ngati ife Amalawi, ngati ife anyamata akabaza timakhala daily tili pazuwa basi kuthamangathamanga. Ndi nthawi zina pansewu umatha kuti wayenda bwino, nthawi zina sunayende bwino kumene. Ndiye zimakhala zopweteka kuti tikamva kuti katangale akuchuka kuno Malawi, misonkho yathu imakhala ikupitanso penepo. Eyetu bwana. Kuyang'ana chitsogolo, ngati dziko tichite motani pothana ndi katangale kuno ku Malawi? Zofuna tu poyang'ana chitsogolo, kungopanga umodzi basi, kugwirizana, tikhale ndi chikondi. Malawi kunoko chikondi chinatha, palibe, sitikukondana, tikupangana chipongwe tokhatokha. Koma nkhani yoti tikhale ndi chikondi, atsogoleri athu nawo akhale achikondi. Fika ngati atsogoleri ali achikondi, even mwana nayenso amakhala wachikondi pokonda anzake. Ngati iwe sukuonesa chikondi kwa anzako, ndiye wobwera sangaonese chikondi kwa iwe, sizingatheke. Maziko ene tiyambe achani achefe kuti dziko lathu lipite patsogolo. Koma ngati tililekerere chonchi, palibe chimene tingapange, tizikhala tizingovutika mpaka kalekale. Yetu abwana. Tathokoza tu bwana. Zikomo kwambiri. Msachoke mmakukhosi, mwina amene sindinafunse mukadakonda kuyankhula. Maukhosi atha kukhalapo malinga amene likuyenda dziko life. Tikudandaula kwambiri muwa ngati anyamata akabaza, timadandaula kwambiri fwa zinthu panopa zikuvuta, kuti customer umuze kuti pakuti mtengo wakuti, amanyenyekabe. Ndefe kuona kuti nafe mafuta ndi matarget amabwana sizikugwira. Ndi pempho langa kuti boma la Malawi ikanaganizira anthu ake, tisamangopanga zinthu zokomera iwowo. Tikuziwa zinte zinthu zikuvuta malingana ndi maiko anzathu mmene zili akuti maiko anzathu zinthu zakwera, inde, koma ndalama yawo ndi amphamvu siyana ndi akwathu ndi yotsika. Ndi zinthu zingokwera daily, mitengo ingosintha. Ndi dandaulo langa lino kuti boma likanaganizirapo potiganizira ife anthu ambayo nafenso tiziona kuti tizimva ukoma, fuka apa tikufinyika kwambiri limene lili dzikoli. Zikomo kwambiri. Ndikuona kuti pali kuthekera kuti pano zinthu zikhoza kusintha? Kuthekera kutha kukhalapo kuti zinthu zitha kusintha, chifukwa chonena kuti tikapanga umodzi zinthu zitha kusintha, koma ngati sitingagwirizane zinthu sizingasinthe. Zikufunika ifeyo tikhala ndi kugwirizana. Tikagwirizana zinthu ziyenda. Chimodzimodzi mbanja mukambokhala, ndi kuti iwe dere ukamaba, ndi kuti anaso ngati akuba sungazalesa ana, ifuna kuti akuone abambo awo. Iwenso bambo kholo ukakhala kuti wanzeru zake zokhwima kuti ukasogolana bwino, ukayankhula ana amamvera kuti bambo athu amapanga izi, amapanga izi, amapanga izi, zimakhala bwino. Chisogolo chitha kukhalapo, koma chifuna chikondi basi. Mmene ndinena kuyamba, chikondi ndi kugwirizana ndi kumvesesana, zinthu zingakhale chili bwino kuno Malawi. Tithokoza atsogoleri. Zikomo kwambiri. Mudalitseni. Zikomo. Pita bwino. Sinamve bwino bwino, koma ndine ndiye ndiwafundo kuti Oh, zikomo kwa basi. Zikomo. Sinamve funso, ndiye ndikopa kuti ndikuyankhula mola. Ndiye ningo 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 ningochipanga pause.